батарейки не хватает, поэтому сниму начало, середину и конец. Jeune chevalier Arthur. Merlin, le roi est mort. Qui sera donc le roi? Toi, Arthur, tu seras le roi. Moi? Va vers le rocher là-bas et retire l'épée Excalibur. Alors tu seras le roi. Pas pour moi, jeune Arthur. Regarde. Qui retirera Excalibur de ce rocher sera le roi choisi par la Providence. Chevalier Lancelot, que viens-tu faire? Je viens arracher Excalibur à ce rocher pour être le roi. Я возьму, вот еще. Бесполезно. Viens me voir.
Sais-tu que je suis le plus fort de tous les chevaliers? Et toi, Lancelot, ne sais-tu pas que je suis le roi? As-tu brisé l'épée du royaume? J'ai cédé à la vanité et Lancelot à l'envie. Vanité et envie ne sont pas de chevalerie. Arthur, tu as brisé Excalibur et tu n'es plus le roi. Arthur! Arthur! Jette ton épée dans les eaux troubles. Je te donnerai la table royale. Arthur, surtout ne l'écoute pas. C'est Morgane, la fée des esprits mauvais. Garde ton épée. La dame du lac, la bonne fée, la réparera. Je ferai de toi un roi immortel. Sur la barque du pêcheur, tes pouvoirs seront sans limite. Sur la barque envoûtée et la table infernale. Malédiction! Il n'y aura jamais de grâce pour ce chevalier sans épée royale. Consacrer ma vie à la quête du Saint Graal. Et de retrouver l'esprit de chevalier. Mmh.
Нихрена себе. Молодец. Voici ta nouvelle épée de roi, Excalibur. Avec sa pointe de feu, le cercle de la vraie table ronde qui dort au fond de la douve. Sois toujours de chevalerie. Alors, tu verras s'élever le Saint Graal, d'où s'écoulera, pour sauver le monde, le précieux sang. Рыцари.
Еще что-то будет?